Awle, online tonic solfa class lesson 2 thlirtuhai ka lawm lut cheu a. Lesson 1 ei buotsai khan comments tam tak ngainatuhai a inthokin ka dong a. Phur a um hle a, ṭhenkhat lem chun lesson 2 ka lo inchan zing a nih ti pawl dam ei hang um a, lawm um ka ti a. Ei hun tawng a zir ta naw leiin lockdown-a hun ei hmang sung ina ṭangkai takin hi tonic solfa inchukin ei khawvel boruokhai ṭhat tieng hung pan pei ta, nakie chu ei Pathien ropui takin ei lan pak dup dup theina dinga hi hi hun ei tawng hi hmang thiem a, ina lo inchuk dingin thlirtuhai in voi khat enna khom ni sien la, inchuk dingin ka fiel thar nawk cheu a. Chun hi ei show a bikin ei class mi sponsor-tuhai hril hmai thei lo, Sielmat EFCI Christian Ṭhalai Pawl le chun Gosen Bakery hai khoma i support an mi hung pek a, hmangruo an mi hung supply leiin an chunga lawmthu ei hang hril a, annihai zarin hieng ang hi class ei la thaw pei thei a nih ti kha ei lang hril hmasa ni raw se. Le, hun tam ei hang lak tum naw a, a hmasahai kha introduction lo thei lo a thaw ṭul leiin ei lang suksei dut an leiin tuta inthok chu a tawi thei ang takin class ei hang thaw tum ding ni sien la, i tawi te te chauin ei ti tak ang khan a episode angin a lesson-in ei ṭhe pei ding an leiin tuta mi khom hi hun sawt la lovin i lesson 2 hi ei hang thaw tum ding ni raw se. Le, ei lesson hang lut nghal ei ta. Ei thaw hmasak khan ieng ieng am a na ei thaw, ei thaw lesson 1-a mi a full tone, semitone le hi relative scale ei ziek hai kha nasa takin in lo thaw ngei ka beisei a. Hi hi relative scale ei ziek do, re, mi, fa, sol, la, ti, do hi a ni a. Hi hi do, re, mi, fa, sol, la, ti, do ti kha vel tam lo sak inla ei ti a, in lo sak ta ngei khom ei hang ring a. Hi taka modulator ei ziek suok hai hi tuhin chu tlawm te te a ṭhein ei hang inchuk tum ding a na. Ei inchuk hmasa tak ding le tuta class-a ei hang en bik ding a hai chun do le re mi hienghai pathum char hi ei hang inchuk nawk tum ding a na. Chuleiin chun thlirtuhai khom khan ei hung thaw ang le lesson ei inpek ang khan lo sak nawk dingin ei hang infiel a nih. Ei ti ang khan do le re le mi modulator pathum char tuta class chu ei hang inchuk ding a nih. Modulator hi sak rawn ṭul a, bula ei hril tak ang khan modulator bo hin chu tu khoma solfa an thiem thei naw ei ti kha. Chuleiin chun modulator hi a poimaw tak, solfa sak theina dinga poimaw tak a nih ti kha ei hang hriet nawk ding ni raw se. Le, hienghai pathum hi ei hang inchuk ding a ni a. Hi taka ei inchik ding chu do ei ki neitu tak kha hi hi inchik hnel hle poimaw a ta. Entirna dingin ei do insam chu do lo ni tang sien la, kha do kha a ki ei thlak hma khat chu an thleng ta naw reng reng ding a nih. Do a ni zing ding. Chuleiin chun hi hi ei inchik hne sawl hle ngai a tih. Hi taka mi pathum hai hung sak ka ta, ka sak ang khan in mi hung zui pei ding ni raw se. Le. Do, re, mi. Khanghai pathum kha tuta class-a ei hang inchuk bik ding hai an na. Ei ti tak ang khan ei do kha chu a ki ei thlak a ni naw phawt chun chu ei do kha a pangngai zing ding. Do, kha taka inthok khan hi taka mihai khom ei zong suok ta ding a ni tina ni chu. Do, re, do, re. Kha ang khan do kha a pangngai phawt chun hi taka scale kha an dikin hung kai tung pei thei ding a nih. Do, re, mi, a suk zawngin hang sak ei tih. Mi, re, do. I tuta mi kha. Do, re, mi, mi, re, do. Khanghai kha vel tam ei lo sak nawk ding ni sien la. Hienghai pathum ringawt khomin hla ei sak thei an ta. Hi pathum hmang hin tuhin hla ei hang sak ding a ni a. Chu hma chun i hi vel thum a tung zawng le a suk zawngin hang sak nawk ei tih. Le, one, two, three. Do, re, mi, mi, re, do. Do, re, mi, mi, re, do. Aw le, tuhin hung khik ka ta, kei ṭhang lovin hung sak ro le aw. Le, one, two, three. A ṭha. Le, kha thum hmang khan tuhin hla ei sak ding a na, ka khik khik ei sak ding a nih. Kei ṭhangin voi khat hang thaw ngei ta chu zoa nang khatin aw. Le, ei hang sak ding a nih. Do, inreng, one, two, three. Do, re, mi, re, do, re, do. Mi, mi, do, mi, do, mi, mi. Do, re, mi, re, do, re, do. Le, ei hla sak khai hriet. Khang khan hi pathum hmang chau khawmin hla ei sak thei ti kha. Hla sak dan ei hriet ṭan nghal. Hung zuk thaw nawk ei tih, voi khat chau ni loin voi khat la hung sakpui nawk ka che aw. Le sak nawk ei tih. One, two, three. Do, re, mi, re, do, re, do. Mi, mi, do, mi, do, mi, mi. Do, re, mi, re, do, re, do. Kha le hla ei sak. Le tuhin hung khik ka ta, ka khik angin tuta hla bawk kha nang khatin hang sak sin ro. Tuta kei ka ṭhanga i sak le nang khata i sak khan ang am. Nang le nang i lo infie ding ni raw se. Le aw, one, two, three. A ṭha. Ka ṭhanga sak le nang khata i sak khawm khan a nang char maw. Khang khan chu solfa i thiem ṭan nghal a nih. Phur khawp el maw. Le, tuta mi voi khat hang sak nawk ei ta. Chun tuta mi hi nang khata i lo inchuk dan ding ei hang inhril ding raw se. Voi khat la hang sak nawk ei ti le. Do, re, mi, re, do, re, do. Mi, mi, do, mi, do, mi, mi. Do, re, mi, re, do, re, do. Ei hla sak kha tuta mi kha. Ei tina mi inlar em em Liendohai Unau. Liendohai unau, unau ti kha a nih. Khang khan ei ti ang khan hi pathum hmang chau khawm hin hla ei sak thei a. Hla khawm ei phuok thei a nih. Amiruokchu hla tuta tulaia ei sak tam lem inlarhai hienghai pathum chau hmang a ni naw a. Hienghai pathum chau hmang khawma hla chu ei siem thei zing. Amiruokchu a mawi le mawi naw chu thu dang ning a tih. Le, tuta ei hril ang khan, tuta ei class-a chu hienghai pathum chau hi ei hang thlir bik ding, ei hang inchuk bik ding a ni a. Nang khata i lo inchuk thei dan ding chun, entirna dingin, do kha kha thleng ṭhak loin, do kha i insam dan pangngai khan um ngat ngat sien la. Hienghai pathum hi khik ko kal lai entirnan, do, re, do, do, mi, do, do, re, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, do, mi. Ka khik khik kha nang khawma mi hung sakpui ro. Le. Do, re, do, do, re, Mi, re, do, re, re, do, re, do, do, re, mi, re, mi, do, do, mi, do, re, re, do, mi, re, re, mi, do, re, re, do, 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 re, re, mi, mi, do. Aw le, khang khan tuta ei sak dan kher ni lo khom khan hienghai pathum hi khiek kawkal la, i khiek ang ang kha sak la, chun do kha a pangngai zing ding a nih ti kha. Ei do key ei thleng chun chu hi taka scale hai hi entirna dingin tuta mi kha do, re, a na hi do hi, do, re ka ti thei nawh. Do kha kha ei key kha do kha a ni ngat ngat ding a nih. Kha do kha i sukhmang vai a ni chun chu hi taka a scale danghai po po khom kha a hung dang vong ding a ni lei khan i do kha do a kipangngai ngat ngata inumtir kha a poimaw tak a nih ti kha ei hriet ding ni raw se. Le, ei ti ang khan ei class ei suksawt naw ding a na. Class tawi te te a ni ding a ni leiin, kar khata a thei chun voi hni hi class hi ei hung thaw pei tum ding a ni a. Nang khoma ina inkhum malamin hi hi lo sak la, lo inchuk thiem tum la. Chun quarantine centre-a umhai khom ni inla kan hung ṭawngṭaipui zing cheu, nangni khoma hi hi hun hi quarantine kha lunghnuolalna dinga hmang lovin, chu nek chun i suok huna le in tieng i um huna khom nasa taka Pathien i chawimawi hla hmanga Pathien i chawimawi sunzawm pei theina dingin i quarantine centre-a i umna hmuna khan lo inchuk ve dingin ei hang fiel a nih. Le, hun sien la, hi channel mi la subscribe pek lo haiin mi lo subscribe pek dingin kan fiel cheu ni raw se le. Lesson danga ei inhmu nawk theina dingin ina lo inkhum la, lo him la, lo dam rawh.